Nyob zoo hnub tshiab rau leej txhua leej txhua tus. Hnub no ces yuav rov qab tuaj mus de taum dua lawm thiab nawb. Tsheej paug tsheej paug li no tiag, nyias muaj nyias paug os. Cov tuaj pem kom txiav pem no, lawv qhauj paj taub ntawd ces tseem los nram no thiab. Neeg coob tiag tiag. Ib paug no de lab npaum cas tas? Peb xees os. Peb xees tau nyiaj cas? Lawv tuaj txhais lus Suav na yom. Qhov no tim Thaib, sab roob tid ces yog Thaib sab. Ntawm tus neeg ncej fais ntawd tod yom. Ua ces sab tim yog Thaib na, nej cov nyob tim Thaib hla dej tuaj nrog peb de taum tim no. Cov no ib nyuag puv zog, cov no puv zog cov pem cov taum no na yom. Hmoob los muaj, Nplog los muaj li yom. Cov neeg nrhiav nyiaj yooj yim lawm ne. Yog kuv ua mas tej no tsis txaus kuv ua. Txiav niam nyuaj. Thaum txiav yog tias yuav. Peb tuaj zog no xwb, ib hnub peb tau muab lais nyiaj dollar ces twb tsis tshua xav de thiab ho, tab sis yog nyiaj Nplog no lam de, de tau nyiaj kawg thiab. Ib hnub tau peb xees no yom, ib hnub peb xees plaub xees li na. Cov no puv thiab zoo nkauj, puv puv zoo de. Ib niam txiv de mas cas lom zem kawg thiab ho. Twb ib niam txiv tuaj de mas muab li muab thiab. Tsaus ntuj, tsaus ntuj ces maub de ib hmos ib hmos na. Qhov no tsis txaus neb de mas. Xum de taum tsis xub paj ntaub yom. Lawv de de khoom no tsis muaj sij hawm yuav khoom los. Cov taum no de kuj chob thiab yom. Ib niam txiv de ib xees no pes tsawg lus me ntxhais?